Tuan-tuan, jangan lupa ajarkan anak Al-Fatihah. Sini, duduk. Istri, duduk. Baca Al-Fatihah. A'udzu, bukan a'udzu. Za. A'udzu billahi minas syaitan. Shin. Minas syaitanir rajim. Itu nanti bila dia menikah, dia punya anak, dia akan ajarkan istri dia. Dia akan ingat kita ketika dia mengajarkan itu. Dan bila dia mengajarkan anak kita, dia akan ingat kita sampai mati. Dan anak dia nanti akan mengajarkan anak dia, cucu kita, terus sampai hari kiamat. Alhamdu, bukan alhamdu, ha. Kalau ha, pegang dada, ada getar. Ha. Tapi kalau ha, tak ada getar. Tapi kalau mengajar anak ni, gosok gigi dulu. Kalau tidak, dua gendang. Kalau tak kita pingsan, dia pingsan. Alhamdulillahi rabb, ra-nya tafkhim tebal. Alhamdulillahi rabbil a-nya di dalam. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin. Iya, bukan iyaka. Iyaka na'budu, pakai tasydid. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas, bukan sin, sa. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Baca anak. Macam mana? Baca. Anak pertama, anak kedua, selepas tu istri. Anak pertama ada berapa juzuk? Alhamdulillah ayah, juzuk 3. Anak kedua, saya masih baca alif bata lagi. Masya Allah. Istri macam mana? Surah Yasin abang. Dari mula nikah sampai anak 2 tak pindah-pindah. Untuk persiapan untuk abang. Bila kita sakit, bila kita mati, surah itulah yang dibacakan. Apa kata Imam Ibnu Katsir? La tuqra'u fi amrin asirin. Kalau surah Yasin itu dibacakan kepada perkara yang susah, yang payah, illa yassarahullah, dimudahkan Allah. Sampai masanya nanti tak ada doktor, tak ada medical, tak ada siapapun, kita akan bersendirian dengan istri. Di saat itulah istri perlu kekuatan, dan kekuatan itu ketika dia bacakan Bismillahirrahmanirrahim, Yasin wal Qur'anil Hakim, innaka laminal mursalin. Kalau kita terbiasa. Tapi kalau kita tak biasakan, begitu kita sakit, dia tak tahu nak baca apa, dia tak tahu nak buka apa, dia ambil TikTok live streaming. Kawan semua komen semua. Lelaki kau yang dulu kau adukan tak lama lagi mati dia. Yang saya cakapkan ini boleh terjadi pada saya, pada siapapun kita. Kalau kita dah dekatkan ini semua, maka insya Allah sampai masanya. Lelaki dengan perempuan, kenapa perempuan tidak boleh mengantar jenazah hingga sampai ke liang lahat? Perempuan tak boleh menghantar jenazah hingga ke liang lahat. Sebab perempuan recordingnya kuat. Perempuan kalau dia dah record, dia dah ingat di kepala dia, dia nampak liang lahat, itu sampai mati dia tak boleh lupa. Beza dengan lelaki. Lelaki tak terlampau kuat. Kadang-kadang banyak yang hilang daripada yang ingat. Maka perempuan itu dilarang. Dia hanya setakat di rumah saja. Sabar-sabarlah di rumah. Selepas itu biarlah anak yang mengantar. Selepas itu dia akan berdoa kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Seorang perempuan mengantar anaknya ke universiti masa convocation. Orang bertanya, mana suami? Suami sudah lama meninggal dunia. Kenapa awak boleh mengantar? Ambil gambar. Saya merasa suami saya ada bersama kami. Jadi sebenarnya kebersamaan ini adalah apa kata Nabi? Almar'u ma'aman ahab. Orang akan bersama dengan siapa yang ada di hati dia. Di antara pertanyaan yang banyak ditanyakan jamaah ke saya begini, kalau ada seorang perempuan menikah dengan suami pertama meninggal, lepas itu dia menikah lagi dengan suami kedua, nanti kalau dia di akhirat dia akan bersama dengan siapa? Jawabannya ada dalam hadis.
yang disebutkan juga dalam kitab Ihya Ulumuddin. Apa kata Imam Abu Hamid Al-Ghazali? Dua-dua ni sama-sama muslim, sama-sama taat. Ahsanuhum khuluqan, siapa yang akhlaknya paling baik, cakapnya paling lembut, paling menjaga, dengan itulah nanti dia akan bersama di surga. Begitulah Allah Subhanahu wa taala. Lalu bagaimana dengan suaminya? Kalau dia ingin juga macam istri macam itu juga, tak susah bagi Allah. Allah hanya tinggal katakan kun fayakun, maka akan wujud. Kalau manusia sekarang boleh buat cloning, boleh membuat banyak. Abdul Somad sekarang ni boleh dibuat 10 Abdul Somad pun boleh. Apalagi membuat Allah Ta'ala menciptakan manusia. Saya hanya ingin sampaikan, kita boleh bersama kerana akhlak, kerana budi baik. Pisang emas bawa berlayar, masak sebiji dalam peti, hutang emas dapat dibayar, hutang budi dibawa mati. Banyak orang tertawan kerana budi dan kasih sayang. Mudah-mudahan Allah satukan kita semua dalam akhlak, dalam baik. Apa kata pepatah orang Melayu? Tak ada gading yang tak retak. Yang namanya gading gajah itu pasti ada retaknya. Sedangkan telur ayam disangkak lagi bersentuh. Orang Melayu selalu membuat perumpamaan yang ada dalam tradisi hidup mereka. Ini telur ayam dalam sangkak. Semua telur ayam dalam sangkak tersentuh. Apa maksudnya? Dalam rumah tangga nih ada sakit hati, ada tersinggung, yang besar dikecilkan, yang kecil dihilangkan. Lalang kering terpecik api, apinya cepat dipadamkan. Yang paling penting dari segalanya adalah mulut. Zaman dulu orang tahan mulut selesai. Zaman sekarang mulutnya tidak berkata apa-apa, lisannya tidak bergerak, tapi jarinya sudah posting Instagram, Twitter, Facebook, dan kawan memang selalu mengintai kita. Kalau kita bagi gambar kita makan dengan suami, dengan istri, tidak selamanya senang menengok kebahagiaan kita. Banyak manusia ini susah menengok orang senang, senang menengok orang susah. Maka kalau ada kita dapat nikmat, jangan ceritakan semuanya. Jangan 100% kita ceritakan. Ada yang kita simpan. Apalagi kalau sampai kita posting gambar, itu nanti menyebabkan ain. Ain itu daripada mata. Mata yang menengok dengan hasad mendatangkan penyakit. Maka hati-hati. Tapi kami tengok Ustaz Abdul Somad banyak juga posting di Instagram. Ya, posting beramai-ramai. Jangan posting sendiri. Kalau puan posting gambar sendiri, maknanya kita sedang share dan dia sudah menjadi milik orang lain. Jangan posting gambar sendiri besar. Sekarang ada aplikasi yang boleh mengubah-ubah gambar kita kalau nak posting ramai-ramai. Makanya tadi dibagi tahu, selepas program ni kita akan ambil gambar ramai-ramai, sehingga nanti muka kita kecil macam beras, tak nampak lagi. Tak boleh ain. Dari mana ain datang? Ain daripada mata. Mata yang menengok nikmat. Makanya kalau ada orang memuji, sertakan Allah. Ini awak, rumah awak, alhamdulillah. Ini kereta awak, masya Allah, tabarakallah. Ini istri awak, alhamdulillah. Ini suami awak, innalillah. Jangan lupa sertakan nama Allah. Dengan menyebut nama Allah itulah terselamat daripada ain.